Mwanchumo ligereria Ndizi TV esabato engia emambia ya bono na ndetu akwariganira senchire wikirano nyarakobo gusanga amanaitwe chingaki abarisi bana banyarakoba wikirana ime ya egetaseni kwene kibuna tonyarakobo to gusanga amona barabo imambia bono. Happy Sabbath morisi wakira. Happy Sabbath morisi. Wiki mbia yare. Yes. We thank God ya beirvia. Na turarora manganande nyasa wanjire wiki ya twaire. Asante karibu sana imemorori wansu. Sabato anene AMAEGERIO. Na morisi zedekaya wakirevya na gikoro bonjari seitoro go. bonjari erevya. Yes. Manno tubuguleiri. Amina sana. Twakorga na sinjire wikirano wikirenge kerene no kone kinga twanyara ko bato gusanga amona ya sinchira yobo ikirano ari nyare ko bakwe wari baga ase chilesoni chaite sabato ase sabato chuma nabwe kwota ase kwota ekerenganga naye onyara ko ba ogojutia berata tutaragenda se kanisa onyara ko ba gukumenga narai nyare ko baga kurigeri wana kumurekerwa anene ase chilesoni chaite kerengana kekyo mwancho murigere nande nakeko gara tuguchaka mapema kegima igoto nyara ko bato guchaka munaye tuwasanga bwigoto nyara ko bato kubatuka kogenda ase kanisa potambe nyura nigoto kubaterana amono morisia Dominic Bosire ni akorwa ase a conference ya Nyamira Westfield. Nyamira Westfield ase kanisa ya Victory is the headquarter ya Nyamira West. Asante sana no morisia nerezede kani maete nguru ase Masareta Church. Yes. Kyoge District, South Kenya. Kyogo mwetenerere matega igatema kyoge nere. Nire ya muina. Kyoge yeiga ero ya South Kenya. Yes. Kyoge ya manga igere Nyamira West. Asante sana mambia bo. Abalisia n'abateneri b'ekikanisa ekibire tunabashukuru sana nonye n'abapasta ase ogotwanjira twasanga amona abalisia manyite oro bakora twara protocol nakyo muri zedekayo kogenda gari nakyo kanisa nemanyite ne wanjere ne kwateri rube onyaro pastor gweso kida mchitimanyite igo we don't take it for granted kurwa asaba bwatani kuruchinga chino amaite nchibaite dibakaliabe boka mambye munge nago tebi muri singa atori kwanda bakoreri Edepora na baiwet na polisi ndapora Victory mpaka na baba ceremony tabanga awendi tunakaa pale atweli akini toko makara mbye mono chinga china babwatani na bashiriki bonse asinga choko panchira amangana na abiri yes ekarate abiri to ikogenda na nyasao teba yote ni moyure nyasaye kubwa mwanya ba yorio mojora nkui achara konte koyo irio manena ateba lakini igisieki yanga kiba muite biromana amen yamona sana mato bakori buno kono boromboga neti ugusiro kurwa chinga chaitu kabisa usira kwa bene ageko gara maite na bagoteani nonye esutio begete byake gima mambyo chiko yerikia kwanye bangeta asigete kwanya onye tukoiriga kwarigigo baji sauta kerwa baba soka gocha sobo kore kwanya ranga chizo cha chiro wakera mesi kwa matengo morisi ni chinkira na wote igisiekija abaitumba moite yasa negeko era bago twarigan mambia ato breakfast tarayukanga kwanyuriru yes iko na kero ngwale kwage aruchiala mujei chizajiro morisi omaeto ukorara weekend memero beli yakira litiko watanga sabato na lilo lyozo stiganti mokini mboka no yense watengo inyore ngangwa ndore ndizi tiga singiche bokore amina sana sato konye tokore gali naye kerengeri kyagori goriria go ase emambia bono igorira beli ngencho kerto ligendre tokobato kuri gatabu ya Zaburi morisi ase wiki na ligireti ngaranga Daudi na abariki bonse bigatabu ya Zaburi nigo bagotwinyuria chimbwa na komoreta Yesu Kristo atatoe Nyasaye mbarabia nyara kwa toko manya asoboikirano una barabogene toko bagotomanya nabo batomanyete koro kare mambia bono muri seze kago kwarigane sengencho gotora sobosa nyara kwa toko sa AMAEGERIO sosabe Nyasaye tata na enda se mambie twakira sekirugo kya mabira elitorikio busibu au otwabira mama chaito tusibyo tochene naenda tokori tugwera rasuye oburutu bwa karanda kare
twakwarigania okwana amanaintu buno rochire biya gwetera siritera Kristo somatoria. Amen. Mena sana kero kerenga tuachakire kema bwata e Biblia. Ndaba watanga njobono ngina kuligira na kotegere lesson ne tiyebwati. Oisaransa igana gwekanya urigina onye Biblia yake kera to gusanga ibifungo tonya kwa to gusanga naye nenchire yo muyo kwenekia ura no genda to gwesemia na kwemanya emambia ya bono se chumengi ma Morisi Dominic kirenge kerane kirikiera otabanga omonene nero kugamba twaligeretia se chumeri tokanyara kwa to kwenekeriwa tokainyoribwa tokatanga ngakinere go ikatwa menyo bugima ase chinga chitu twaranga ni tumambo yote akini Biblia to inyoringa asmacha ase Morisi ngora atorese itali bugari gogotere na kiro muntu bono gogokwana kiro muntu agotegerera kwenyurigwo naye nga kumurisi naye koganete kwamba buga naye monene bwenge iyo omonene naroro omonene nse yotongete igoro amonense yo kugamba nari yakoro nyande kwacha kwibule maburi ngakumbe mbugete ninje kemanyi mugosoro kabisa musema yote kagete aina toje ko tokega twabe tokoyarigereria sobo imemono yes sing'incho chinsa chigokea ntokogenda lakini ntwarigetinga Nyasaye ere buno mugambi yes yo kugamba goika kare na kare ngakiaro mu na chibinomia yes ngakiare ekere twarigeretinga ngaki akubwata na kwaye ngakia gukurenda ntwarocha mang'ana ngakiere okoboko kwaye in other words Nyasaye ere nigare aseturekera chingaki asu kugamba gwika kare na kare nakekore twarigereti bunaro mutongi uyo wanete gusasimwa chingaki chionsi sababu na mang'anande mange tutanyara ko batuko yakwana ase ritkore igonga ntwarigereti ere buno muruoti chimbwa chiaye umugambi otabwati ogwanchereria umugambi otabwati gento keria gocha gotabanga niga are ubo dictator igago kogochora aya gwakora gintu kieki gwachora no manyete the final verdict yes nayo koranga ngayo gochora anda agatoro kerine Biblia gatwerera biya kigima etawutiera ogatiyo abagambira bda benseye amono mugambi yore igoro ore tatute Nyasaye torigerete nga nabeko nyarekana abagambi bense baba bonere bana chebina yubonereria no byogwanchereria lakini tato ito tugatebe tabwati gwanchereria gwanchereria kolete ko iyo antabwati bonereria yes amina sana ya kuri ya tori ona ikora aburi ngeko garo sasi manya sauri bona tubwate akisabagura nyarako bokorese mambia bon nene bibona sa asichume engima nigo turachiko to kurigereria omonene nigo akoigwa na koboria Morizedekaya asobo ikobwense chinga kinchiro ko nga wasumero n'ikigurube cy'ubugima kwari nga ngona nyara ko bayinkoherera moherese mechando yane asese miya ko ratubora ye gwataba elda Dominic bono ngora nganere tore anya amonere kigima kwanya ko bago ko mwakire simi kwa moherera kwa mateme chando yago yani kwara ngango gotegerera ari lakini nande asentundende Biblia ngo twegerie kare na gotoretera umusani bugukumia uyo tari gotegerera guka kurende onyara ko bagotoretera gutoleka karibu sana Morisi ase amangana tugochikiriria seri echumeiga osesa sabati yebono na tugo yakure se echumengima egetabu ya saburi ke bwata mangana rere gotwegeri ngomanene ya kuigwa na ende oboria usotoria mangana amorikyo itatu bekerete arata na abiri tingana ritanga ni ya kuigwa kekero gukwana nere igategerere tugutukwa aigwinki okomatebi nonye umanyeta yara senkoro imena nekero tara yabika ekera kwa yabikire umanya kona chekina na kia gukurinda akurinde paka no ana asari utaburia ekarora asoboko ngoro bonene umanya koba na enenere ubuiga mobwa ota shelter unabone ngakinire mburiye gutwe nyingi usobokendu bwachiro bonge
nga yoga netiobere oikobere seribirira rire otangu kurwa asubuke ndubonge gosekere merindi egochobera asura abiswe aya na yama nganaria igakoigwa igakorenda na nere obuiga mabwitu gosobotamiro bwitu ekende nkeringa asoboke mabwitu abantu bakaremba abwate chisige karo chigocha senare bare gochibebisa bona bagusimba abwate kendo bakoroke buri nerto koroke tawa sige songo ababisa ko bagocha kuruma ma senaru kwebisa batago ikere nere ogotofisera nere bakuruka obotamiro bwitu kwibisa ime yaye nere iburi yaitu na yamo yamangana to gochikwigira nainde ekero tokorigereria nere ogotokengera kero riesegi yachire noteto omonto gotangira ari amabare gocha neimo bie bintu biri togochikorigereria ototoria otoboria omanya kurwo totebia asa tokorera ngake no nyayo nsia gokorekana ase naramenyete akorukwe karo ne karu yiga ne bwate chinchera chia yenye ekwerera mangana etomanya kora iguru yoguturika gwitu asense yentu abwata abantu bakurukwa bakwani benseye bibara gukora imbere mase karo yasao tegetugutwigeringa oguturika gwitu gukurwa asari neye karu ye igomanya kwa yereta ariyo bamenye bwaye iguru asamenyete yakorukwe karu sense ye karu yagache tuo ekworo kiyo bokoreri bwaye so guturika gwitu na eno tebe mibiri yitu ni karu asagwene to gosoi mamenye aretu muikoyo menye na endo manya kurwoteba omubiro Kristo Yesu ndigori ekaru yegwetire sere na are gusiri chinguru chibibi aretu guturika asigesa kukia mwanya abantu nero mabori oitu igese amangana ya iganga omanene nkoigware na endo utoria onsi amangana ya tana abere igagutugika ringaniri iganga igakoigwa na endo obori amina sana muri nyara ko bakwena na oboro so sera kigima asaria torachiko bato kai yarigeria kurenda asike funge kerene ekikera nyara ko begotora ase chumengi magosikia nyara ko begotora ase chumengi mane gatabu ya Zaburi emerongo 34 ekifungukia gi 15 na kabere Biblia tebanga ekero abanyano burunge bakorera nga bakonywe omonenigo akobaigwa na kubaturia kurwase emechando yabo yonsi omorisia Dominic ande okorange lesson ose Biblia yabikire condition igeiga yatabana ki ekero abanyano burunge. In other words, aso bwengegere to so asirese ni omwancho morigererio igweresene okoigu introductory part of this lesson kwa igure resene yonsi bakagararia bakomwaerio egente kenene omurikia kare koreta ekenene kabisa nkeringa ki tari bantu bande bonsi gonya sa koigwendo gieke ibiriro byabo is the right ke Gusii yabe getenga ki abanyene oboronge na bwa koigwa na ndo baboria korua seme chando yabo chinga kibakomorera chinga igo tari gobosa na boko baeno mwege no lakini toramurera igo there is a amangana nara umaite gesongo ase bali bakorete gesongo bya kero kuyunga the righteous cry out and the Lord hears and delivers them out of their troubles. Gusii kiamanya kobeka iga ngakero abanyano burunge bakorera ekero the word ekero ekera abanyano burunge igonga batarereti na baigwete na baroche lakini there is a condition that you have no koboriwa. That is why ekero kwenda asike mungu kerigia 3:16 yotanga whoever who believes there is a condition that is given for you omanya wa egekogera tubitereiri eye ningi gekoba it is a will
a willing by a willing sera ba gotebe gesongo gari. So in other words ya sebu kubona ntobu atiwe aiga tota nga God knows ekwende ndate komenta mangana aliegere nkune the first word omulisia kwana gare tuske mutwe tete komenta mangana alia kwana bono nje nare ko ya summarize into 5 mangana ali 7 nare ko ya beka into 5 mangana ina ndembaira ni ebungo mulisia egere babinyore toko genda kuchimutu kwa nyorobye bwate ase reseni ita se mangana ali mulisia kwana to chikoligerere lingana litanga the Lord knows nyasaye na amanyete. All right. That is Psalms 139. Abunto chiko yeregere ngo yeso andorwa actually in a minute. The Lord cares. Nyasaye na akorte gento kiek. Cares itumeti na ko korare gento kiek. Ko git not ko gitera. Go care no kolenda. Kolendari. Yes. Anytime ubwate nari ndete namanyete ibintu biri ubwate metiri etari ambora ringiye ke uzingo beka that is why Psalms that is 129 umurigereria beke bibunge ebyo ni matengana bera toke nkwarigerete mangana yara tano njira ya begete the Lord defends nyasaye ngokorari gento kieke ngotangira ari mangana ari omurisi atema mangana yakorwa se that is Psalms that is 17. Mangana ino ko yanyora kuru. Then the Lord delivers. Yeso koboriari. Korua sige tabu gia Saburi 1:14. Mangana ino to ko ya. Then the Lord hears and saves. Mangana inje na yabekera netiaveri. All right. Nyasaye ko igware na ando koragento kieki. Na ando boria. Igo tinta itiko anda sobo imera kinta itiko kwa na ringana ritanga ndera tanga the Lord knows nyasaye na amanyete nyasaye na amanyete so me kero kende omwanchu muligire na bara tebe na kiri tori rwase gefunge getangani toerere kegima bono ebibilia tabanga ekero abanyano boronge bakoreranga bakonywe omonene nigo akubaigwa na kubatoria kwamanya wasoma uchiya mutu na anda eseme to chiko to kuligire tori gefungo tikatabo tuiraniria mabuli akero kendo mwanchu muligire kare kubuli nyasaye na amanye questionera yes ekera abanyano boronge bakorera abarumi atenga bonse bakorire bibe na inde bari mirwe no banyasa bona abanyaburunga abambarabi azi Yabra muligereria aina tratko to kwereneria wikera omweri obulesoni yitkolera muri toskemo iko the Lord knows ngano nyu tarajaka gusaba omonene era na korte into kie na manyete yes and that is why ekero konyora torigererie some of those verses that is Psalms 139 ndete to sisome lakini okonya kuyetubora ekero koligereria ekero Moses yagotama nyasaye na amanyete nkia mo preserve God knew Moses ngokorariki ochare koboria ngomutumare achikoboria gentoki Abaisrael and they knew what was happening. That means egentoki atigarete no Moses yotomire era no kuira na nyasaye omobore nyasaye bona ikira nkikeringo kora gentoki ngingo kora bono let's read that verse egere tu igorere bia that is 139 verse 1 what does it say Otava singane mwamunga nyasaye nigo manyete onsi na nigo are ande onsi okona gotera gwa Daudi aye omonene warigagirie imeyane wamanyire nche aye nigo manyete ekero inkaransete na ekero ngoimoka nigo manyete birekero biane yonsi ko reare ekero ngotara go sekondaire nigo manyete aye nigo manyete chinchira cyane cyonsi nonyene ekero ndara kwana ringana na rinde lyonsi nama aye omonene nigo oli manyete kigima. Thank you. No tigera. We bunge mimpia bwa tamangana manga. The most important thing in other to muligereria manya kurugaiga. Yes. Ebe no raire. Ebe no sundogete. Yes. Ebe no ligeretie. Ebe ngo sokore kujiari umurangu ugo nyomba abwa sore. Ebe ngwegerinde bunandeiga. God knows what you are and God knows what you want. Yes.
And that is why the hotare gorikaiga. God has put perfect knowledge of us and our circumstances. Yes. And also the means to help us. Eke kiamanya goja ase saburi eri 60 yare koboriga. Nyasaye nki watokoraki. Bangana into yaegera. And I think you know. Nyasaye bono watu tigire tokwe. Yani toetera makongubunaya. In other words, inga noye ndiri baba nju baito no nekero bakure. Nyasaye namanyete. God knows every step of our life. And that is why I want to finish by saying this. His righteousness, the righteousness of God himself. That is also Mabarumi 3 verse 5 and 21. I think anytime, in other words, God knows us every step of our life. Let's not complain. Don't complain. But it is not bad. Like in your complain at the end, how do you conclude? Una egetabu kerigia 60 gia totebia kia toigeria. Abarumi eyo, that is 3 verse 5 and 21 and verse 21. Tabu kia barumi satto. Kifungu kia gatano. Kia gatano. Yes, Biblia gotebaiga na ikiroro. Kurendekera abenga obobe bwaito bokoro kyo boronge bwa Nyasaye ingiturateberende. Nyasaye no yotari omuronge ekero akorenta endamwamu na kwanire buna mwanya bantu. That 21? 321? The same. Kurende bono oburonge bwa Nyasaye bwaorokigwe machikata iyo. Obwabere twe kirori n'amachiko n'ababani. Soma 22. Engenjo yaye oboronge bokorwa ase Nyasaye obubogo chase nchira yo kumwegena Yesu Kristo ase bonsi abegenete naki watanekana tikori. In other words, ringana na thete gokorera ndiringa ki oboronge bwonsi obo tokobarerwa n'abanyaboronge tore igo bokorwa sengo Nyasaye. Nyasaye namanyete, lakini at the same time mwogo toborongo egere tomanye kuru kwa abanyaboronge togo krem koyuwa na Nyasaye nero ko toanate. Yemona sana emambia yabono mulisia Zedekaya amulisia Dominiko vekere byakegema twasomere kufungo ya Zaburi 139 wono kumanyanga Nyasaye nato manyete kiyo kegisaniki inkirando bwanga ko batokumanya bone kerto amanya ni agu mariki wigetabu ya Zaburi emie ya monemero ngetetu na kianda kiaga tenga nonye nekerontara atungwa senda ya baba kwa manyete taraba ni kwa manyete na endo beka ase getabu ikia yugo soma Zaburi emie ya monemero ngetetu na kianda nonye na mangana ngo chikurusia sumunwa nentara ya urukia wewe ya manyete igo senjirene na ki kende nkeri Nyasata amanye ukorigeria abaisiraeli akaroba kurwa akero Ezekia anyoreta bantu baburu Babel bachire Babylon bachire kuburinga ngakikwa weni gwa tamwanya sawo tamwanya sairi bagali ritangani atebe igoriyere omwana na akamatebinga ebindebi enyibe yekoro kia bantaba na inde negende Babylon ka ekara abantu baisiraeli bakuiru Babylon nani Nyasaye konyochorire ngakaba kuba Babylon bakuchanda ninchoro umuntu okurukusaira ase ko baturia na nero rate ko irekanise yane yagachwe iri mieke yemo abaisiraeli bataragenda asenseri ya Babylon saira ase atara iburwa igonga amanyete mono gwetania no nekere no eni ekero totara ikere kerengere ngangu jino koragende na amaete gyo chikorengere. All right. Bono togenda bono ense mindinga ki he cares for you yao kulinda assurance yao toenekeringa igagutulinda turaririe ngekera mangana atuguchiko yasoma
korwa ase egetabu eke nagania torarigereria egetabu gekorokwo ng'a Petro yeritang'ani isano torigereria ngekamogokia kia gatano na kabere buna omorikio itagotobekera Petro agokwana erieta riri togorera ng'a chaos toigong'wa ng'a kiagokwana Tabu ya Petro yeritang'ani isano kemogokia gatano na kabere lakini naendo ocho chakiri gia sita ocho gia saba yakobia asayo ekeye inseo koboko kwa Nyasaye okori no kubua erindere abaimokereria igoro ase kero kiaye mutwe kugwechanda koino wonsi ekiagerere nigo agwechanda mono ase ng'encho igawechanda mono ase ng'encho yaino erieta riritu ateba chaos agogwechandera mono nagieko anabika torigereria ase egetabu eke nero nigo kebeka egetabu eke iga omoriki bwera igarusetie ase egetabu keria kemogokeria gaitu kiare ekenene eke asari eagokoimokeria igoro naende agogwechandera igo chaos no gwechandera omonto otari ngachandikirwe ase emechanda yaito yonsi pi omonene agotoendekeria ng'o otarachi goteba ng'enchara yandire namaete ng'enchara agochiera gokoria ochandeka okoa nagiekora akoa chinyoni chia igoro endagera chitari korema naende ogoteba ng'onye nkoa chinyoni nimbanchete mono gekoni nachete gokwera goetania bono ase aya igonsi ekemogokende taete osome tomanye gocha ebifungo biri biare kobwatia nekebutabu gia Zaburi isana ibere kemogokia iga 10 Zaburi isana ibere kemogokia iga 10 okora buna agotwechandekera ase ngakiende ng'a nonya na abaibori baito okonya bechandete sana igoro yaitu lakini goika bare batutiga barosa 90 lakini erta temire gogosira igondo chenga gwansinyire bono tigese kugambire no moibori gokwane Zaburi rengo marisia 27:10 isena 7 fungu la 10 Biblia goteba iga onye tata na baba baraba bagontiga omonene nangire imbe oyoye ng'a nonya nekera abaibori baito batutigire mwana koro moibori ogotiga omwana agotuguta kwanza agotuguta tate erakoreki nangire mboyoye Nyasaye oyo itu togoteba ng'a chaos yagotwechandera taigokorigereria ng'a nomanye biongo ongencho kiore anyendiri ari korigereria nanga Zakayo Yesu tari koma ng'a Zakayo ikakorogora agurero ngo bando omogeni nkabuo egekara ochikoba omogeni bwomanya bibe agateba ene na omwana wa Aburahamu nenaganetio ogotoleka ng'obwanchani bori bwaye igo bokonya korigeria omonto omobe bomongosi gocha asare bamokorera amaya erinde amotorie bono omonene oyo iga nero orito okoboria bono ekero okorigeria ase egetabu kia Zaburi 23 gatenga omonene na omorisi one eng'ondi nkomanyere ase obonyansi bori omorisi omanyete ng'ari obonyansi bwakomire no omorisi omanyete eng'ondi nkomanyere ase chisesi chigochikoiria igo Zaburi igegotoa buna agwechanda otorageria otogitera korwa ase abisa baito bakere eng'encho omanya korwa ororo ase ekero okorigereria ase egetabu eke gia Zaburi origererie 40 kemogokia eke eritang'ani igokwana igoro ya obuya bwaye buna omonene Nyasaye oito are omoremereri gocha ase tore naende oboremereri bwaye bogotorigia ekero tokorera ase obosi bwaye akoigwa ebirero biaitu igo gwechanda kwaye nokorora ng'a ebirero biaitu obigure gokorigere naende Zaburi eye Zaburi eye isa koyerigeria 59 ekemogokia iga 15 kagitete osome Zaburi 59 kemogokia iga 15 Biblia goteba iga nigo bakong'anya korigia endagera batanyenyoreti nigo bakogesa bukia
Sorry, 50-15, not 59. 50-15. 50-15 Biblia gatebaiga ndangerie asenga kieme chando nchenigo konye naye nontodie ndangerie senga kieme chando na inde ningo konye naye nokoreki yes ngayani ese mechando no na babi ekero balirira soso Nyasaye akoibo abana ba Israeli ekero bari kuwa ngoma ne bakori babaso babachanda ande bakorira asenga kieme chando yes ande ari kubaigwa ando baturie none kera gutuma muso gwichimisiri konyoma ite bachakiro saspenye saichi lakini naenda magote musanga na iguri biriro bia abana bane none kero sodo mwe gukori bibi binge abatenga na iguri biro bia sodo bia ikire iguru yes ngekora agwe chandira abara abaye abaturie. So in other words, yomulisia buna abekirego kero osoma saburi iyo, that is 121 verse 7 ngakie goteo Zaburi 121 yes verse 7 angontu asoma na ande 16 verse 8 lakini some verse yese nginchi ngakio muligereria naboko endo nyago gesoma egoteba ngaki Biblia gatebaiga omonene nakorende kurwase amabonsi narende omoyo o. In other words, indombira ige binga moyo ndaite kubisoma se obwengige muno bwekanyamurero yotanga he will not allow us to sleep on parts of life ta gotiga totererie ase oboterero bububo ayo some kebungo gya gatatu ase 121 yeyo into kenda goteba ase 121 ingelinga ki he will constantly he constantly watches over us. Yes. Constantly liribwate obumo ifasa actually fast ngati yatari gukurenda akurigereretie that is why akurindete at the same time igakoteba iga he gives us physical and spiritual refuge physical and spiritual yes kororekana riritu no kororekana iga na kurindete kemoika na kemoika na haro na kurindete at the same time that is verse 5 and 6 onye gukurigereria chapter ye yontaite gutumeka again tokinda gotabanga he is always at our side of defend he is always at our side to defend us igare kire chinga kiense mo verse 7 yes verse 8 yamanya goteba he will take care of us at all times and all places sona gosoka umulisi amentere ni gente kiabwa korerania yes tete goteba lingana liare goteba igaiga ase ese Nyanchama ngana inaro chinga kubwatekana na mangana are ase lingana liare kuba the Lord defense yes singing your Lord defense and to adigeriria Nyasaye agotutanga agoturinda kero gosoma Saburi that is 17 verse 8 ngakia goteba David yegento nkira kari gosaba yes Molisia 17 taitegererio Molisia kagetensa meyonere bwataine amonaye no mwanchu murigeria kweburia senchire ubukyano iburire naki Nyasaye arubotamero chinga 17 kurende asobwe bwitu bwakira rituko buna mwanya bantu orio kageire ko bumwegenwa nero gendete ko bakomera nemechando rituko aserinda bangi banyara ko bagosekererwa singicho kwigena kwabo abo gotengo Molisia zede kaya ino mwegenu uri ngorokano nuru mwegenu ngakinya saro botamero bwago ko gendete ko bugwetera makoma 17 verse actually some kebungo kianane right soma 7 yayo chenani aye omotoria bwa ogotamera okoboko kwao kwoburio orwasaba bisababo babo orokia obwanjani bwao bwogokumya indende buna urendete endorero yeriso lyao tube asekiriri yechimbaba chao mulisitiranire asike chake 7
7 ye aye omotoria bwa ogotamera okoboko kwao kwa bulio kurwa saba bisababo orokia obwanjani bwao bwogokumia indende buno orendete endorero yeriso liao intube ase kiriri yechimbaba chiao. The Lord is our refuge in adversity. Yes. In other words, David niga kare gosorora Nyasaye amutange amurende ase chinga kichionsi omoeri pi taite gukurira mang'ana yangotebanga ere bono niga guturinda inse yamarionyaye yechimbaba chiaye timaiti guse na gwanire bia lakini osome 91 verse 4 ikina kike mungu nago ni osome so that I know there is another. The Lord is free ngo morisia kuchiabu we are actually praying it. All the defender and deliverer. In other words 91 that is verse 4 ngakiyoteba Biblia nchene gateba iga ere nago tube na marionya aye ase chimbaba chiaye ime nonyore obotamero obwegenwa bwaye n'enguba na engaya asoya ebintu mbirenga nekebungu giaye verse 2 verse 2 ndoche higekabate na verse 1 nganchere nchakire verse 1 bwata na ere oyo menyete inse yoborendi boyore igoro mono na otimogete ase kiriri kyoyoro mubui oyo nigo aranyare goteba omonene nero botamero bwane na urwakirwane amen nere nyasaone oyo nsemeretie ere nagotorie kurwase omoeto bwo obotegi na kurwa asamaroire amabagwita ere nagotube na marionyo aye ase chimbaba chiaime nonyore obotamero obwegenwa bwaye n'enguba na ingaya asoya mang'ana yige songo tware ko yarigereria ningabwate wait bintu mbirabu Nyasaye gutangira ritanga ni Nyasaye ere nigarororo ase barabia bari baye twarigereria the righteousness na kekora verse 1 yate banga Nyasaye ere nigaguta ere no barusese this word the Lord is refuge and in adversity asemechando Nyasaye nero butamiru bwitu asemechande ekera gotubire tari agogotuba bosaigo agogotuba na marionyaye omanya wotupa chimbabeji usibwata marionyo chimbabeji nchibwate binto ma igo in other words chimbabeji amarionyo ngo sokare kurwo agotuba chimbaba chi agotuba you feel what safe ekere ngoko ya tubire bichuchu biaye one igo bibwate liberera two the enemy cannot see the take over at the same time egento nkere ya kulera botanga obatuba ne gento keke engoba na gento keke na engaya morisia na rora ereza ninkiekyo buya asege kebusie lakini asege songo togotabanga era ni gakoba bune shield enguba yago anytime. That is why the Lord defends us. Santa sana moisi asenjere bwenke visa tutaragenda sumutumoko zereka igonko genda se elingana liritwateba nga nero kulinda a defender and a deliverer kagukwa na omusombo yo Nyasaye omusombo yo iga pataraja banta baminto asigetabwiye kuruku koiraderera 13 umane na rwete igende yokuruku ngo okoenekerigwa ekara baisere bakonganya na maite nga bande byumbe mbiro bitatu bantu batanya rwicandira ekemo chintakana igia kabere ababuraka igia gatata bageni barasigati yabo pono omusombo Nyasaye musomanya watebanga abantu bakuruku chintakana bonsi pi batabwatia baisa batabwatia bangina ababuraka batabwatia abagaka babo na abantu bakuruku abageni barasigati aba bonsi pi Nyasaye yakobarinda gwetera so gwenjeni bwaye amina igaka babo
Bone karo bariki bagetabu ekega bakurigereria ese mechande gocha na ndurigereria ese getabu ekegi gia saburi emie yemo na 14 engima igo omosombo Nyasaye origete getabu ekega gukwana ngomonene igakurinda abantu baye oise gotuka ngana asomuriro bagotio omonene naye onye na amache aroba ari gweta igara arora amache agochikoigwerio giria ekende nkeyo ekera omanye gutumia omubwe kana ekara Abaisiraeli barwete Misiri bakwenda Kanani kubaika ase enyanja embariri ababisamaga gabari ngomonene ekera urukanga nkorinda nda abantu bane amache akobwa agatama agatiga enchiri kabo erinde bagaita nabakoyebeka boigo Okomorisia se kufungo kia gatane kare kuboringa aye nyanja ningi kwaro chirindo ugatama egatama ifri actually egatama tari alright ayano mawasega ne koro bago chikwamboka bago chia kana ni mumba bago chichorani oroje rwa jorani uchikurigiringa abo manene no manene ali na ukaira na guchimaya terinde bagaete se nyomo Sekifungo kia gatano arimo morisia kubori mpake bituno nga inwe bituno ningi kiagerete mugacharara una chimingi bikatama uno bya sai bakora yani somane nari kende nkeyo kiranyari gutirira asari ngankiriri chinguru omanya koro kibuna korenda egekoera atongete kirigento ne chinguru chechu kubwa iko chigotore na richiatunga Pona esa saburi ritu asoma 121 kamukia kiritangani nebwate ngani gutubikira rero yorgereri ngoro rengo ngakimu 121 kifungo wasegetabu ya Zaburi kamukia kiritangani ninyi mukererie amaisa nego chia ase bitunwa ogokonywa kwane ngaigo korarwa come at my help ogokonyo kwane nigo korarwe asomonene oyo tongete igoronense bono ntete ko yebika so obwengega ko bwate Biblia o chio so migeta gikurukunga amangana yebiro ya kabere 200 ebyombe bitatu byakire bikurwani abantu ba Juda aba Moab abakurwa Mount Seir na aba Amoni Joseph ati umugambi w'abantu bakurukwa bajudu gukurikiria agateunga kurunyanja yakurira abantu mbaraba bisaba gute kubaita akanyata bwati chinguru agatambira omanene aiso ate ekero kwa mutemire ndako bako bumurindio umurwaniririo akarangiria bajuda bonse bagacha sekari omane baganza kurira no mana akabatenga esi gitirie yaino de yane Enuga nyamora unango yegone mambia yakabachika baje sibari goja pakasa ari kurukutekoa bagatina baganza gotera kuba gotera omwana akamenya koleta omanene yari akurwana ningana rikurwa somunwaye akamenya kubikira abantu abo muiko mubise bari aba Moab n'aba Mount Seir bakabwatana bagaita ba amana ite bagakura nekero bakura nende bagamuchaka na babatigara buka mbiri bagaita na bakaira abantu abakonya gotera Joseph ati n'abantu bakonya gotera egekoro mono tebiringa nje uguturika gwitu kurasuri ntu na uka tuatamira no maite karo bakura bali baganga tigango torore yise bali gwiterera inkikero bakanywa nini be nyinge yatigaranse bakayesomba sama tukatatu igo senjirinde neki omana noito rero gutambira ugwito na ende yagutulinda kurwase ababisabaitu itangani atara egento kiritu asoma kabiringa okolinda kwaye korara kabiri otulinda kimubire ando tulinda kimwika ekara tuarorire ngantu bwati njirinde yonsira atakonye igo tugwekeya tara ripeterenga ekeya subusibo Nyasaye tugweke tu mwachi nkoro cheitu otu amaire chinkoro cheitu otwabera machaitu ni bibitu otokora tuwerera subusibwaye omanya gochurwa nesigiye igayeke mubere obwa tuamanya ko babaye ke muika nike mubere sante sana tulinda chinjiri chionse twaba abaye ke muika na ke mubere mwanchu murigeria lesson ebwate sigeto nainde ebibiri gutuywe
nchabalisi bane nanyara ko bingurigiri boyia kigimanya sawe mata chinga kinchiro rogosumo mulisi mpaka watwara muchando getenya sawo naro kwili okosomana ero gutamero bwana chinga kichime chando kwaligiri bugimogwetera mulisi no bumangwetera na mwanchu muligereria kwabe kama boli amange avuete no nyamachigwe mambiya bono gwetera se amagere lesson twanene ko batogosege twe mambiya bone kerengeri kia uri boli liago lirabeliye njoto kugenda se umutibo ko mwike mabalisi ndote natwanye narios murambara ali bago tokari gesonso yes bakogendie pikipiki and the past time bakondoka yes ngakio kuchwato igerimbia mona sokoligereria I love you people sante sana unava sector yo sombi baboda boda bago chabato imukibuya sante sana mambia bono tokogenda so umutimo ko mwike gima ndokore na ngorigere tore amabuli na mange kigima ne comment cyago sebirengeri bino mwanere kwa muko bwatoka emambe ya bono timogendare timoskare ngore na tora segeka gitalige tambe Ndizi TV Ubwansu Gusii. Negenteki ya konyori bintu byo gutumika aseduka na negenteki ya muno konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nyachitaya chiwaya n'ibintu binde binge byo gutumika asistima nkoni yabale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imejumu chukisi opposite DTB Bank, ange na Shell Petrol Station. Nebuku bakirisimi ase namba enutisano na ibire, enutisano nemo, inyisano niseto, enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchire ni kiumbigia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bare certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabu atibirasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresime asikina mbechi Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunywa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shuleni, nililia kwa kelele
Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari cyobosombi asebali bakurware amache yuweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kugosoria negukini byegwo byabo mbabwate abarindi aseskuru iyo nabo igonkurwa bali echayi ya sanne na lunch kubwate bali omurubyo CBC ayerera bwango onyorali bakasi skuru iyo omwano abegati yabali yabake bakonyora AMAEGERIO yibirengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabukuba kiresimi ase namba enoti isano na ibere mara kabiri isano na isato isano na ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ensemo ya kabere AMAEGERIO ye lesson emambia yabo. Eleson ere yogosegeta, eleson egotwa ogosemeria. No yogosemeria wetane timbera. Walisi bano maso ogosemeria ngoro bagotana ikera wikira sembera kwerera. Lakini ikera amarika machene Biblia gotenga omanyene na robotamero gosoma na robotamero bwito chinga kichime chando. Mono timanyeti omorize deka emechando eyentu bwate classes kimechando urate omonene igare obotamero bwane chinga kichime chando yabe kumechando ki yamaroire yenchera nayande igara tokwa kuno bokongete iga bwa makweli tokole begari gugatwata okoranga iga monene takari botamero bwane. Anyway aso gwamo emechando ende yonsi togwetera aso bogima boito na saunya ko baga twene keri mambia bono ngere no wale nakyo kaigwete nganere yo gosemeria kiro monda komete ngano nyoko nyarota iborwa umolisi Dominic ngana komanyite Jeremiah toikase skuru mwalimu molisi ngo asomye myake yonsi gaiga maite ko umwanafunzi risa nafikira sikoma tenga aya muntu bwamisia tomanye tenga ninko manyete umwana maite kaisa lanseka liko mina anonya kwebole na kyu mwalimu ndenga na manyite igose ama mochari na akorete igoro naro bisi me ane na okoranga bono igaka manyete ngana moche. Anyway mambia bono karibu tonyara kwa kusanga nechinga kichiao cyokweneke kwanyara ko boko boli nechinga kichiao cyokweneke kwanyara ko bosanga ekarengeri kyaga muranje tutaragenda ase amagoli neberengeri bia umwancho muligere samanero totegali bolisi ayemo abanga from the sanctuary. Yes angana narago kore kororo itangani seke busima tabele ko baga ase ogokonywa kurwa ase obomenyo obochenu nkige gutuko obomenyo itangani nyasaye ni gakoigwa na ndoboria saye nkoigware asobo menyo nyasaye ngakia koigwa na ndobori bona ina onagani tosome kurwa ase egetabu gia 20 verse 2 Psalms Saburi kebungo gia kabiri nakie goteba nongevere kifungo gia kabere na ikiromolisia Biblia tosome kuruani hakuna shida lakini so gia kabere na kio focus tigo monene aiwe ogosaba kwao asengaki yemechando ikinaki kifunge getangani rietalia nyasaye oyo Yakobo likorende ere nagotomere ogokonywa kurwa sobo menyo bwayo bochenu nako echinguru kurwa ase Zion.
Amen. Kurusayo ni bintu mbire Nyasaye gokora ntaite ko murigererie bintu bitano monene agotokorera kurwa Zion. Intage tangani give salvation. That is Psalms 14 verse 7. Iga kurwa ogoturiwa. Gotoreka no gokurwa ase kurwa ase keruge kia iya Zion no akoigwecha ase ege ase nyumba ya yanchenu yere karu no akurwa ogotoreka. So mama ngana 14 verse 7. Endo kende gia kabere igago torenda kurwa samabe karatorase oboikaranse obubwaye. Mangana itoko yanyora kurwa sabo, that is 27 verse 5 omurigereria. Toso make you for the sake of omurigereria. 27 verse 5. Biblia goteba iga asenga kieme chando nanto base kiriri kiaye nambise ase mayaye ime nanyimokie ambeke ase gitari iguru. Egento kende agotokorera tindigo enda ase kebunge kyo kia gatatu igo agotoa amaganiaito provides for our needs. Ase ekerore ase oboikara ose ase sanctuary. This is where he gives us what we call amaganiaito bwate. I know bwato koganikuago na inche ni mbwate kero mundu ano ago tuikira ni kero yo mokorengana buno kogani witogorteki kore ase ekarwe ya Nyasaye nchenu. Tusome 36 verse 8. Ngate ngekina kyo ekebungo gegochikoba gia kabere gochio mwaeri ase ibungo birinda tusome nigo bago isanekiwa nobonoru bokorwa ase nyumba yao aye nobae banywe korwa ase oroche ruao ruokobokia. Amen. Bago isanekiwa korwa oroche rwe nyumba yao. Yani amangana manso I feel the sweetness of the fast. No I wish kware gogesoma kabiri nigo bago isanekiwa nobonoru bokorwa ase nyumba yao aye nobae banywe korwa ase oroche ruao ruokogokia. Amen. Abutindiko irora obonoru buoka bwaisana. At the same time defend is the defenseless. Igako defend igako rwanirira bari bata abareu bari batari kwenyara. Tusome 68 verse 5. Angana yaro nagani umwanjo murigererie kineke kebungo gego chigobe gya kabere ngosoma kyo ucha moeri ya bwase bungo nare gosoma na mangana insemo ya kane Zaburi, that is 68 verse 5. Egoteba Nyasaye uria umanyete ase aye Nyasaye uria umenyete ase aya chenu nere isebwe chintakana no umurendi bwa boraka Nyasaye nigakoa abatigirwe bosa chinga ase bakomenya igakurwa obomenyo egento kende strengthens us 68 verse 5 abato chingo nere yo igago toa chingo 68 verse 35. I'm sorry, all right, not 5, 35. Nyasaye nigo ale oyo bwokogosa Nyasaye nigo ale oyo bwokogosa kurwase obumenyo bwaye obochenu ere Nyasaye bwa Abaisiraeli nigo akwa abantu baye okobwa nechinguru Nyasaye togize. Amen. Nero kwa abantu baye chinguru Yemano sa bini mutakeire chinguru. all right, orisia de kaya senchere ubwenke gimando kidake chachire igorange yisate kebungo kie ya kana Saburi oya some isate kifungo kia ya kane nimefika huko isate kebungo kie ya kane Biblia goteba iga nigo ngorera ase omonene ngangonye nere nigo akongiranĩria kurwa ase getuno kiaye egechenu ionkurira ongiranĩria kurwa ase getuno kiaye egechenu ikomina isana isate kebungo kiaye kia gatano na rimo Começa na irosoma 18 fungu lake na zita. Biblia yateba iga ase mechando yane ngarangerio monene ngarera ase Nyasaone nga angonye ase karu yaye akaigwirio giriane
ekerero kiane gikamuikera ere agakeigwa igonkorera otegerera lakini ya gotegerera ari asikaru yaye the sanctuary Zion umanya kuiraneria iriete karu ikurukwa bamenye bwa Nyasaye igora na Exodus 25 verse 8 ukunganya meronge biri na isani kumukiaye kia gatana gatatu na kianda tosome ngo turigire ribuno monene agukwanira Musa 25 isi na emeronge biri na isani kumukiaye kia gatana gatatu Biblia yagote baiga obatebie bando serio bomenyo obochenu na inche nyare komenya asigati yabo mondo serie obomenyo na ebinto byonsi ebirabeo buna ndakworokereri obatebie bando serie obomenyo obochenu na inche nyare komenya asigati yabo igo ekera Abaisiraeli bakuru Misiri bakwenda Kanani bari eruru Nyasaye ateze kuborokinga ogwechanda kwae no komenya asigati yabo yes neri amenya asigati yabo nkoretare umubwekano bwekaru yari esobo menyo bwae buri iguru ayebeke nsiga iga yagachwi Musa bagache bakoririe ekaru erikere ga gusobo menyo buri obachenu yes gusemerio musangirikano batu aro kwigena na ara asigati yaitu igo muntu ri benzo kore gosorira itwe na arega ako baka gochiari kende nkeikero bakamwagachiro bomenyo akamenya asigati yabo neri nkiate gitekoreta numurubiri bwo guture kayo ikiese turi na yese karaguru agacha numubiruri arosereti gwi ase Yohana ibere kemuge ikomina kiando tebanga ninsarie ekarweye nyetagore na nyagache nyuma ya matuka atatu yes yaza tenga taikarweri igora argo tagora taikari ya Jerusalem no mubiroye pono nende Paulo motenga timomanyeti ngainu ni karwe njenu ya Nyasaye no muiko Nyasaye wene to komenya asumuri mundo kara asarie kari ya Nyasaye na Nyasaye na musarie kitabu kia Korinto origere sana mikumgukia ye 16 gutira ya iri tangani na isatu ikumgukia kumrista igo musumbo Nyasaye utorokie karo ekari yatwaro bamenye bwa Nyasaye ari guru Nyasaye retire bwagachire karo asenseje amenya asigati yaye abantu baye bakagacha lakini ate koreta nkanga inkiata gete igiakabiri Yesu chiro mbrose y'umubiri Yesu atebire ne karo aendo magotebi birito igiriete karu na sobo benyo bwa Nyasaye yes akwira nikubo Nyasaye tokoreto guturika kwa ye wetera ase eriete karu paka wikia senkore ya name yes mo mabwane mokore abo manya kobo menyo bwaye ekero na bero benyo bwaye ari bibire ime yana kore ansi byanchene mubwe kanere tobigenteke mamanere agasaria chinguru chibi begwetera sumoboro Kristo Yesu agatubuata ni amanere umubiro yokuru kwekaru pono igoire nchera enya ngerinche naye gutuko muita ba Kristo no motori itobene amenye imeye itu tokorere Yohana 15 yes ikungukie kemeronge bere na bitatu Yohana 14 sobo ngo muri sindo na ondo ukorera kigima Yohana 14:23 yes Biblia encheno gataba 14:23 Yesu akamoiraniria omuntu karanyanche abwatelingana liane na ende tatone na mwanche na intwe na toche asare akora bomenyo gwaitamonere bone kiata geto tuegeria samangarangeria nyara koba lero kugwe biru byitu aturwarira tokorekere gento tomairi baga asoi asugoita balingana liaye aje ime yaitu akora omenyo bwa ime yaitu irindakerani kubandu kwewe amen amena sana Eriki Otieno abatebanga following korwa emesa sauti mugirango
esabatengia Teresa Kemunto good morning esabatengia bemano asencho ye lesson ngi mambia bono otabaga kurwase county ya Murang'a nagebe ko senibwa John Henry, I'm blessed with the lesson from Nairobi Pipeline. Otabaga mutwale sabatengia. Sabatengia kuru Denzon Onyambo Nyancha. Klaus Nyakezi otanga sabatengia pisaba tukuruturukana East sabato enkia. Akobori bori ya dani kanibamunga. Tuamanyere nganya sai na tumanyete imemono kubwenjere ndutute manyeti. Inki kera towe ogosegeta sobo kumubito bakarito. Polisi? Ete sai na tumanyete. Uika ime aschingoro chito mo. Ndikira tawo segeto. Ndikira bonto manyanga sai na tumanyete. Ringana ria. Amen. Kuna tukuriegena. Yes. Arigo tusegeta. Nari twegena. Tukuburia. Oiraneria. Twanya ogosegeta okorene ngamanene. Kuna ate abana ngabugiri. Yes, asante sana migosi mukaya sabatengia kuru Moi University 70 day ogenje Moses sabatengia kuru Doha Qatar. Yuni yule mmoja Kisii Town agoteba sabato engia Paul Muragwa happy Sabbath Tais Matinde agoteba watching kuru Nakuru City aboigo Paul agoteba kuru Chisemo chera masharigo mesaba school na aboigo Brian Thomas happy Sabbath everyone listening and tuned in kuru Chisemo chia University ya Chuka Omosa agoteba sabatengia ucha sechi kanisa chose Kevin Omburi Thomas agoteba sabatengia kuru Pipeline otabanga obagane irie sabato engia ngainya saa gotoka chingaki abaigenu baye bagwetereme cyane murisi etwasoma nganya saa knows no ende turase mechando and that is why twasoma kere osoma 60 verse 1 yes ego totebia sigetabu kelinga sometimes ndiro kwebori nganya saa naro ngainya saa yajingia tutigere toguchandeka God is there and God knows that you are nko andagore mechando inga it is a matter of time nyasaye go soa eligo go event na tuasoma series. Asante sana Papa Elvis kurwa nyamacha otebanwale imeya umurogerio of course osaba ogotera kwa nyamacha giri nikolende agotebanga mechandoki yake moika bakomerana amonero yata totega sango tolendari kimobere na kimoika kagenda tukobaga tolinda kimoika kagitari borianere na kimechando kitokomera na kimoika imechando yeke moika tokumera ne karori ngana rigucha riwataka guturusia sukwigena mugwekano abamara bari batatu Shadraka Kamesha kana Abednego Saitani arata etiko borusia sogo sasi manya sai bwekene basasi meme bwekano eyine mechando yeke moika bakana chiki nanga ntoi gosasima omanye no tubika sumbururu ose omana turwane na taturwanerera nto gosasima eyine yema yimechanda yike moika to konyora na kera maruira achire ngoikore kwana no nyenya gitari gwasinyo konyoro buri watenga bwaburire muntu ansa korengerenga kingo korbono nyeturi ine yema yimechanda yike moika yimechanda yike moika gucha sichinjera au chirichita geto kurusia sukwigena Olisio kwanere mechando yake mwiko morisi mechando ya kimobere nero abantu manyabantu gutera bra Kristo mingi borwaire is one of them tia totumeke kerito manyete ke mobereiga ngoeterore challenges ciagendo kike ciokoramana noyo mino ogochandwa asobogumo njera moeta na nkali physically and psychologically you've been tortured mina sana yeke mobere yes ikegoche ikere yeke moika kekera to kwa gwimechando yeke mobere uri ategete agwikere akoro gwithera su mobere anda sana muna bono one of the person you chande tuboigo noyo minto Ayub was one of the same kemoika yani kemobere lakini gegaika giata kekia emetigo ikeraki kemoika kiaye. Asante sana mwalimu Dominic Korwa Keumbu Amasago besa watabesa batengia guchasike bobesdia Kachuba district ase obwamo Tereso Mbogo kuru Saudi Arabia utabani kondan imambia bono Benjamin Nyaboro other following life kuru Nairobi Enterprise Road Tetra Park with my beloved wife Peace Lineth na abana bae Gleason representing Ikorongole Miriam Choki Masimba etengere ibons batware esa batengia gatia mashabiki ya mange ajege ntoka kubatu moro
Kwanza bwe sabato anenamba gereso. Pia mana sengi jo sange kanga kya mana intento ganda ko bato koligerie binde toigo mbia mana sengi jo sanga mapolio ago amana intemambia bona site gato ko nitense asubwamba. Kero to ganda ko bato kwiariganya nakobeka omokia. Como quería que na bona kiare goto te bi morisi. Kiaro to te binga na the righteous. Wait kero to kumrangeria. Yes. Otu abikira masabaitu akuigwa kurugo tuirane. He has the cry of the righteous. Akuigwa bya abantu bakurukwa bajaburungu. Ando baboria. Ando baboria. Manye pe morisi na ndente gitnya sa tu anjere to create time etoraga. Amma irani lusu kwere ni kwai. Is it ngore time mata se Biblia naro megano nara to kora aligere. Tora aligere ende abo Lazaro. So to mava kumyokera Yesu by the time message already. Uma kana ito samanya bantinga kinero ugosaba ngabona school fees yo bokometa bwankonyo. Yani machibu taro chinga kiri acha koroka na baadaye. Hose Melia. Waito ime ya Kristo kwa nyaraka wao kiana. Anyway, kati ya mange toka kutoka kwa kanira kurwa Ndizi TV. Ngana yo mwalimu Morisia Dominic. Tete gotebanga Nyasaye nero butamiro bwaitu. Na isabatengio murigereria. Amina sana. Oliseze deka? Awatebia bani ntunga ntubuati okoboko gwokobe gusubu kurio no kurigeria asubusiku mutumiti Yesu Kristo. Amina sana. Tuwafuganirie ogosasima okuya esabato enkia tore no gosemeria naye gokurimuka ku nyumba gokugenda ase kanisa wachuti ya berata. Ratiko bokwegera kurase kelasi mukiranye Biblia. Ibona kitwa kwale kuruga igana yo wachuti ya berata tanya ko baga gosemia gosigeta ase sabari yawe yo kwegera. Tuwafuganirie amaya njengo ira nkande ya sentunda ya gatatu ataragenda ko batogo sanga munaye gosasima gwetera senchira ya mateno muri Dominic tusikira muna basaba tusaba mwancho muri nande twegene tusabe tati Nyasaye aya no mwegenwa watoraire gusatwa jagita maegerie resen ntumwa nyabantu sitokobeka no butantanu tobekera sobwekerano twaretira abana babo baruare tasinya gitari na bari babwate mechando yoburwaire tata babweni asirie tari yawe gekogera no mugwenia wekene onya no butamiro aye nae to gutamira tati Nyasaye nonya nasichisegi asobogumobo naje turatamire utugitere wetani on tati Nyasaye abaminto mbare babwate tati Nyasaye nande emechando yobogumobo iga nero tati Nyasaye baikiranie tomanyire ngako iguru gusaba waitu gusasima waitu ditukoligi masegeta senike kerae abarai bonsi kuikamwali asiri Yesu Kristo yero motori twasabire. Amen. Yamono kile. Toko na ibigo sasimo kuya otware esabato engia balisi na inuki moko genda rende asetikanisa cheino onya bengo sendike Ndizi TV mutwera maiga. Twana somo timo konkwera nande asintunda gatatu gakina nande tawo kwali bagaria bene asogo sasima gwetera senchira matera emambia ya rero ngo twaratoro mugeni witu moteri turatiko ba togusanga munere gwetera senchira ya matero siniwe ngo chande asiri kwetari getanda. Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.